Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sesimden de belli olduğu üzere ses kısıklığı ve boğaz ağrısı çekiyorum. Grip olmuşum. Benim gibi ses kısıklığı ve balgam çokluğu, balgam atamama gibi sesiniz kısık ise balgam atamıyorsanız ve öksürüğünüz var ise bu yapacağımız tarif ile bir günde iyileşeceğiz inşallah arkadaşlar. Ben de aynı durumdayım. Şimdi bu karışımı yapacağım. Kendim de içeceğim. Sizlere de çok faydalı olduğu için önermek istedim sevgili arkadaşlarım. Tabii ki de önceliğimiz doktordur. Öncelikle doktora gideceğiz. Ama evde bu tarifi yaparsak bir günde ilaca gerek kalmadan hem sesimiz açılacak hem de rahatlıkla balgamımızı atacağız. Öksürüğümüz de gidecek sevgili arkadaşlar. Gribe oldukça faydalı. Bunun yanı sıra kabızlığa da çok iyi gelen hem de bağırsakları müthiş bir şekilde çalıştıran bir kür olacak arkadaşlar. Öncelikle sesimden dolayı özür diliyorum. Verdiğim rahatsızlıktan için. Şimdi şöyle bir bardağımın içerisine sıcak suyumu ekledim. Dumanı da üzerinde zaten görüyorsunuz. Sıcak suyun içine bir tane zencefil, bunu toz olarak da atabilirsiniz. Yine içerisine bir çay kaşığına yakın karabiber. Suyumuz sıcak. Bu iki malzemeyi iyice karıştıralım. Birazcık bir 5 dakika kadar bekleyelim. Suyumuz ılındığı zaman bunu tüketelim arkadaşlar. Günde 2 kez sabah akşam yapalım. Hem ses kısıklığımıza iyi gelecek, hem balgam attıracak, öksürüğü şıp diye kesecek. Varisik kabızlık anında yok edecek sevgili arkadaşlar. Normalde bugün bunu ben ses kısıklığı için yapıyorum. Ama başka bir günlerde yaptığım zaman da kabızlık problemi çektiğim zaman hemen bu şekilde hazırlıyorum, tüketiyorum. Anında bağırsaklarım harekete geçiyor. Sizlere de önermek istedim. Dilerseniz içerisine limon da sıkabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki herhangi bir tansiyon hastası değilsiniz. Çünkü tansiyonu limon oynatabiliyor. Onun için limonu dilerseniz sıkın. Evet, sağlıklı günler diliyorum sevgili arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın.